Malakaus tshooj 13. Lub tuam tsev yuav puas tshuaj. Thaum Yexus tab tom tawm ntawm lub tuam tsev mus, Yexus cov thwj tim muaj ib tug hais rau Yexus hais tias, Xib hwb, koj saib tej pob zeb thiab tej tsev ntawd zoo nkauj kawg li. Yexus teb hais tias, Koj pom tej tsev uas loj loj no los? Kuv qhia rau koj hais tias, tej pob zeb uas muab sib dhos ua ke ntawd, txhua lub yuav plam nyias nyob nyias tas huv tib si. Kev txom nyem thiab kev tsim txom thaum ntiaj teb yuav kawg. Thaum Yexus nyob pem lub roob txiv ntoo roj uas nyob ncaj lub tuam tsev sab tid, thaum ntawd Petus, Yakaunpaus, Yauhas thiab Adales los nug Yexus twj ywm. Lawv hais tias, Koj qhia rau peb saib, thaum twg mam li muaj tej no, thiab yuav muaj yam dab tsi qhia rau peb paub hais tias twb txog lub sij hawm uas muaj tej ntawd lawm? Yexus qhia rau lawv hais tias, Nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob pub leej twg ntxias tau nej yuam kev. Yuav muaj ntau leej tuav kuv lub npe hais rau nej hais tias, Kuv yog nws, thiab lawv yuav dag ntxias ntau leej yuam kev. Thaum nej hnov suab ntaj suab riam nyob ze nej, thiab hnov tej teb chaws nyob deb ua tsov ua rog, nej tsis txhob poob siab. Yeej yuav xub muaj tej ntawd, tiam sis tej ntawd tsis tau qhia hais tias twb txog lub sij hawm ntiaj teb kawg lawm. Ib lub teb chaws yuav sawv tawm tsam ib lub teb chaws, thiab ib haiv neeg yuav sawv tawm tsam ib haiv neeg. Yuav muaj av qeeg txhua qhov, thiab yuav muaj kev tshaib kev nqhis. Tej ntawd zoo ib yam li tus poj niam uas nyuam qhuav pib mob plab yuav yug me nyuam. Nej yuav tsum ceev faj, rau qhov yuav muaj neeg ntes nej coj mus rau hauv tej tsev hais plaub. Luag yuav muab nej ntaus hauv tej tsev sab laj, thiab yuav coj nej mus sawv tab meeg tej nom tswv thiab tej vaj ntxwv, vim nej yog cov uas ntseeg kuv. Thaum ntawd yog lub sij hawm zoo rau nej qhia txoj moo zoo, tiam sis yuav tsum muaj neeg mus qhia txoj moo zoo rau txhua haiv neeg ua ntej tso, mam li muaj tej no. Thaum luag ntes nej coj mus rau hauv tej tsev hais plaub, nej tsis txhob txhawj hais tias nej yuav hais li cas. Thaum txog lub sij hawm ntawd, Vajtswv yuav qhia kom nej paub hais, rau qhov tej lus uas nej hais tsis yog nej tej lus, tiam sis yog Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv tej lus. Tej kwv tij ib tug yuav muab ib tug coj mus rau luag tua. Txiv yuav ua ib yam li ntawd rau tej me nyuam, thiab tej me nyuam yuav tawm tsam niam txiv thiab coj mus rau luag tua. Txhua tus uas ntxub nej, vim nej yog cov uas ntseeg kuv, tiam sis tus uas ua siab ntev mus txog hnub kawg, tus ntawd yuav dim. Yam uas phem kawg nkaus, nej yuav pom yam uas phem kawg nkaus nyob hauv qhov chaw uas tsis tsim nyog yam ntawd nyob. Tus uas nyeem zaj no cia li to taub. Thaum ntawd cov neeg uas nyob hauv lub xeev Yudas cia li khiav mus rau pem tej roob. Tus uas nyob nraum zoov tsis txhob rov mus nqa ib yam dab tsi hauv tsev. Tus uas nyob tom teb tsis txhob rov los nqa nws lub tsho ntev hauv tsev. Lub sij hawm ntawd tej poj niam uas suab me nyuam thiab tej poj niam uas muaj me nyuam mos noj mis yuav txom nyem kawg li. Nej yuav tsum thov Vajtswv pab kom nej tsis txhob tau khiav lub caij ntuj no. Txij thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb los txog niaj hnub no, tsis muaj tej kev txom nyem heev npaum li zaum no, thiab yav tom ntej yuav tsis muaj li zaum no lawm. Tiam sis tus Tswv twb txiav hnub txiav nyoog kom luv lawm. Yog nws tsis ua li ntawd, yeej yuav tsis muaj leej twg dim li. Qhov uas Vajtswv txiav hnub txiav nyoog kom luv ntawd twb yog vim nws hlub nws haiv neeg uas nws tau xaiv cia lawm. Thaum ntawd yog leej twg hais rau nej hais tias, Nej saib, tus Mexiyas nyob ntawm no, lossis hais tias, Nws nyob tod, nej tsis txhob ntseeg tus ntawd tej lus, rau qhov yuav muaj tej Mexiyas cuav thiab tej cev lus cuav los ua tej txuj ci tseem ceeb dag ntxias Vajtswv haiv neeg, saib puas yuav ntxias tau kom lawv yuam kev. Nej yuav tsum ceev faj, rau qhov kuv twb qhia tej no rau nej paub ua ntej lawm. Neeg Leej Tub yuav los. Thaum tej kev txom nyem ntawd dhau mus, lub hnub yuav tsaus, lub hli yuav tsis ci, tej hnub qub saum ntuj yuav poob los, thiab txhua yam uas muaj hwj chim nyob saum nruab ntug yuav ua zog koog huv tib si. Thaum ntawd sawv daws yuav pom Neeg Leej Tub tshwm saum cov huab los, nws lub hwj chim thiab tus tshwj chim ci ntsa iab. Nws yuav txib nws cov tim tswv mus txhua nrho plaub ceg kaum ntuj, hu cov neeg uas Vajtswv twb xaiv cia lawm, sab ntuj tim no mus txog sab ntuj tim ub los nyob ua ke tsob txiv ncuav pias pib hlav nplooj. Nej saib tsob txiv ncuav pias qhia li cas? Thaum nws tej ceg rov ntsuab thiab pib hlav nplooj mos nyoos, ces nej paub hais tias twb yuav txog lub caij ntuj nag. Ib yam nkaus li ntawd, thaum nej pom tej ntawd nej yuav paub hais tias nws twb los ze lawm. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias thaum cov neeg tiam no tseem tuag tsis tau tas, twb xub muaj tej ntawd lawm. Lub ntuj thiab lub ntiaj teb yuav ploj mus, tiam sis kuv tej lus yuav tsis muaj ib los poob li. Tsis muaj leej twg paub hnub thiab lub sij hawm ntawd, tiam sis hnub ntawd thiab lub sij hawm ntawd tsis muaj leej twg paub, txawm yog cov tim tswv ceeb tsheej lossis Neeg Leej Tub los twb tsis paub, tsuas yog Leej Txiv tib leeg thiaj paub xwb. Nej yuav tsum ceev faj thiab zov tos, rau qhov nej tsis paub hais tias thaum twg yuav txog lub sij hawm ntawd. Lub sij hawm ntawd zoo ib yam li ib tug txiv neej uas tawm hauv nws lub tsev mus rau lwm qhov, tseg nws cov tub txib zov tsev thiab faib hauj lwm rau lawv. Nyias muaj nyias ib tes hauj lwm, thiab nws hais kom tus zov qhov rooj zov zoo zoo. Yog li ntawd, nej yuav tsum zov zoo zoo, rau qhov nej tsis paub hais tias thaum twg nej tus tswv yuav rov los. Tej zaum nws yuav los thaum tsaus ntuj, lossis thaum ib tag hmo, lossis thaum qaib yuav qua, lossis thaum kaj ntug. Nyob tsam nws los tam sim thiab pom nej tseem pw tsaug zog. Tej lus uas kuv qhia rau nej, kuv hais rau sawv daws ib yam nkaus hais tias nej yuav tsum zov tos.